ט"ז סיוון אין דער רשימה וואס דער רבי האט געשריבן אין וויזבאדן ווארטנדיג אויפן שיף איידער איז ארויף אויפן שיף וואס מיט דעם שיף איז ער אנגעקומען אין ארצות הברית און די רשימה הייבט זיך אן אין בן דוד בא עד שיבקשו דג מאכילו ולא ימצא און דער רבי טייטשט אפ אין די רשימה אז די לשון ס'איז דא בן דוד און ס'איז דא משיח, משיח איז די שם המעולה, און דערויף ברענגט ער צוויי פירושים, צו למשחה לגדולה אדער נמשח בשמן בשמן, נמשח בשמן המשחה, און דערנאך איז דא די שם שם הפחות בן דוד, ער איז ווי ער איז מתייחס לדוד. און ער טייטשט אפ אז פארוואס אין בן דוד בא עד שיבקשו דג לאכילו ולא ימצא רעדט ער דאס לאכילו אין פחיתות הדרגות אין רוחניות, און רעדט חילו דערנאך איז חילו בגימטריא מ"ט אז ס'חסר די שער הנו"ן גאר אין הויכע מדריגות, און דעמאלט איז בן דוד בא. און איך מיין נישט דא איז דער ארט יעצט צו לערנען די רשימה. אבער ס'איז דא אין דערויף צוויי נקודות, כלליות, איין נקודה א דבר מופלא, אז דער רבי האט זיך אוועקגעשטעלט זיך געזעצט שרייבן א רשימה אין תורה, און האט געווארט אויף א שיף וואס איז געווען פארבונדען מיט סכנת נפשות ממש יעדע רגע דארטן, און אין דעם זמן האט זיך דער רבי פארנומען מיט שרייבן א ענין אין תורה. דער רבי האט דערציילט א סיפור. דער רבי דערציילט, תש"ל, כ' שבט האט דער רבי דערציילט דעמאלט איז געווען א מסיבת א פארברענגען צאתך לשלום פאר די אורחים דעמאלט וואס זענען געקומען במיוחד פאר י' שבט תש"ל שנת העשרים, עס איז גערופן דעמאלט י' שבט הגדול, און דער רבי האט געמאכט א פארברענגען במיוחד בייטאג, דער רבי האט דערציילט א מעשה אז ס'איז געווען. אין לענינגראד, ער איז אריינגעגאנגען צום פריערדיגן רבי'ן, איך מאך א בית 22 האט דער רבי געזאגט, ער איז אריין צום פריערדיגן רבי'ן, איידער אין א זמן איידער ער איז אפגעפארן אויף א נסיעה וואס איז געווען פארבונדן מיט פיקוח נפ מיט סכנת נפשות ממש, און בשעת דער רבי האט דערציילט ער איז אריין צום פריערדיגן רבי'ן האט ער זיך עוסק געווען אין א ענין וואס איז דורש עיון רב. דער רבי האט דערציילט האב איך א פרעג געטאן עד כדי כך, האט דער פריערדיגער רבי גענטפערט אז ער האט געהערט פון טאטן אז ס'איז דא א מציאות פון הצלחה אין זמן, דאס הייסט הצלחה אין זמן, ווי קען מען דאס דרייען און מאכן זמן זמן איז דאס קען מען נישט מאכן קלענער מען קען נישט מאכן גרעסער, האט ער געזאגט א דוגמא וואס איז געווען דער רשב"א. רשב"א האט געזאגט א שיעור יעדן טאג פאר תלמידים, ער האט געשריבן תשובות, ער איז געגאנגען יעדן טאג א שפאציר, און ער האט אויכעט געווען א דאקטער האט ער גענומען פאציענטן, און דאס האט ער געטאן יעדן טאג, ווי האט ער געקענט באווייזן די אלע זאכן, ווייל אין יעדער זאך וואס ער האט געטאן האט ער געטאן אויפן גאנצן, די אנדערע זאך האט נישט עקזיסטירט, ממילא האט ער געקענט זיין דערויף אריינגעלייגט אינגאנצן. ובמילא דאס דער טייטש הצלחה אין זמן, יעדער זאך וואס ער טוט איז ער אינגאנצן דארטן דא. און דער רבי האט דעמאלט אויסגעפירט, תיכף בנוגע מ'זעט די וואס זיצן דא ביים פארברענגען קוקט אויפן זייגער, און דער רבי האט אויסגעפירט אז די גאנצע שדה התעופה דארף נאך נתהווה ווערן יש מאין, ממילא קענען זיי דערווייל זיצן רואיג ביים פארברענגען, אבער בנוגע לענין זה, דער רבי האט זיך אוועקגעזעצט שרייבן א רשימה אין תורה, אין די זמנים איז געווען פארבונדן מיט פיקוח נפשות, און דאכט זיך פון די סיפורים וואס איז פארשריבן איז אנגעקומען א טעלעגראמע פון פריערדיגן רבי'ן אויף א שיף וואס איז געווארן פריער ער זאל דאס נישט נעמען, און דער שיף האבן די האבן די דייטשן באמבארדירט, אזוי דאכט זיך פארשריבן, כ'האב נישט געקוקט יעצט אבער אזוי געדענקט זיך מיר. דאס איז דער מצב ההוא וואס איז געווען, און דער רבי בשעת מעשה האט זיך פארנומען מיט שרייבן א ענין אין תורה, דאס איין זאך. די נקודה וואס ער שרייבט אבער שטעלט זיך אויף א מאמר רז"ל, אין בן דוד בא, איז עס ווארפט זיך אין די אויגן ווען די זמן ווען די רבי האלט ביי קומען אין אמעריקע, איז דאס די זמן וואס בן דוד בא, דאס האט זיך אנגעהויבן התחלת הדברים, תש"א האט זיך אנגעהויבן דער בן דוד בא, נאר דעמאלט איז עס זיך נאר געהערט אין אן אופן פון בן דוד, בן דוד בפשטות בגשמיות איז דער רבי געווען א איידעם נאך, נאך קודם הנשיאות איז בן דוד, און במשך הזמן איז עס נתגלה יותר, ווי דער רבי אליין שרייבט א דבר מופלא וואס. זאכן וואס נישטא, דער רבי שרייבט וועגן זיך אליין פון די זייער קליינע זאך ווינציג זאכן וואס דער רבי שרייבט מיום הולכי לחדר ועד לפני זה נתרקב בדמיוני ווי ס'וועט אויסקוקן ווען משיח וועט קומען. און דאס וועט זיין א ענטפער אויף אלע צרות פון גלות, דער אודך הוי' כי אנחתי. שרייבט עס דער רבי מיום הולכי לחדר ועד לפני זה האט ער געטראכט וועגן משיח. אין א שיחה פון חול המועד סוכות מ ח, חול המועד פסח מ ח האט דער רבי גערעדט אז ער האט אנגעהויבן רעדן וועגן משיח, ער האט עס נישט געהערט נישט פון זיין טאטן נישט פון זיין זיידן נישט פון זיך אליין איידער געקומען אין ארצות הברית. אזוי האט דער רבי זיך אויסגעדריקט. פון זיך אליין אויך נישט געהערט. איר ווייסט וואס איז דערויף איז דא מדריגות, ס'איז דא דערויף דרגות, ס'איז דא מיום הולכי לחדר, און נאכדעם איז דא אין דערויף צוגעקומען א ענין מופלא, קומענדיג אין ארצות הברית, און בהתחלה וואס דער רבי הייבט אן מיט א רשימה בן דוד בא, און נאכדעם שטייט עס מיטן גאנצן שטורעם תשנ א, ווען דער רבי האט חוגג געווען כ"ח סיוון האט דער רבי חוגג געווען מיטן גאנצן שטורעם און געטיילט א קונטרס, און מיט די שיחות האט דער רבי גערעדט וועגן סעווען סעווענטי במיוחד מיטן גאנצן שטורעם, און דעמאלטס איז שוין שטייט משיח מיט די גאנצע התגלות, און דאס איז דער תוכן פון אריינברענגען כח מעשה כ"ח סיוון אריינברענגען דעם כח פון מתן תורה, און דער פנימיות כח פון מתן תורה איז סוף כל סוף להפך די גאנצע וועלט ווי דער רבי איז מאריך אין די שיחות פון משיח אז די תורה המלך המשיח עתיד להחזיר מלכות בית דוד ליושנה לממשלה ראשונה חוזרין כל המצוות מקריבין כל הקרבנות ועושין שמיטה ויובל כמצוה האמורה בתורה שלימות התורה ווי דער רבי מאריך אין די שיחה און דאס איז דער כח סיוון דער כח התורה ווי זאל זיין בהתגלות היינט ווי זאל זיין די התגלות פון רבי'ן תיכף ומיד ממש ויגאלנו לחיים.